Zvezdo, tebe volim ja. I napred Zvezdo, ti si najbolja. Stojković ide napred. Dupli pas za Svetkovićem. Mrkela. Mrkela je prošao levom stranom. Marović. Kažu da sam lud i da nisam normalan, jer sam zvezdan delija, jer sam pravi huligan. Baš me briga za njih sve, jer ja živim za zvezde. To zapevajmo svi, što smo zvezde odani. Napred Zvezda, leole, napred Zvezda, leole, napred Zvezda, leole, napred Zvezda, leole. Baš me briga za njih sve, jer ja živim za zvezde. To zapevajmo svi, napred Zvezda, leole. 3-1 za Crvenu Zvezdu. Evo sad, Ivić je zaista izvanredno sve završio. Da li je mogao da se brani na ovaj gost? To je mogu. Stanković, evo kako za Crvenu Zvezdu i gol! 2-1 za Crvenu Zvezdu. Pobegao je Stanković Cvetkoviću i 8 minuta preko na derbiju, na 109. derbiju. 1-0 za Crvenu Zvezdu, Dejan Stanković. Prvi gol u 110. derbiju. Sekundi učinio je sada Dejan Stanković, ali velike zasluge, čak 90% zasluga pripada Antoniću sad, onda Gojković, ajde vidimo sada kontra Crvene Zvezde. Janović, velika prilika, 1-0 vodi Crvena Zvezda. Dobar centar šut i Janović brani Radaković. Ali drugi put nije. Marković, isto Bogavac, dobar centar šut Bogavca, prilika je 1-0. Marković, preskočila lopta Bajića, prilika za Bogavca, Nikola Žigić postiže pogoda za vodstvo Crvene Zvezde od 1-0. 9 gol Žigića u šampionatu.
Luković i 1:0. 1:0. Vidite sada je ova prilika za kontranapad. Marko Perović ide sam ka golu Partizana. Perović 2:0. 2:0 za Crvenu zvezdu. Još jednom pasta. Evo lopta za Purovića. Purović 1:0 za Crvenu zvezdu. Sam je bio Purović i nije mu bilo teško da postigne pobede. 60. minut meča, Milan Purović. Sada Milanovića, odličan šut 1:1. Specijalista za Kastiljo 2:1. Evo šanse i 3:1. Ponovo Kastiljo. Boškić, Milijaš i 4:1 za Crvenu zvezdu. To je bilo dosta zanimljivo, no mnogo više razloga za radost imali su navijači Crvene zvezde. Evo prve Crvene zvezde, nova akcija Crvena Beli, postojući stilu Dragana Đajića, 2:0, Partizana, naleteo Pavlović i gol Crvene 3:1 za Crveno-bele. Novi pogodak 4:1. Strelac je Zoran Žot. U ovim trenucima već su se predali fudbaleri Partizana. Evo novog pogodka. Đajić centra, Srpnice, dugo teče ova akcija Crveno-beli. Opet do Dragana Đajića iz neposredne blizine pogodak 6:1. Za Marijana Markovića. U 43. Marković, dobar se pokuši. Trojka Čerković u rukavini, dobro zeti šut. Asprogenis greši Bogdanović. Nenad Milijaš. Novi korner, nova prilika 1:0. Predrag Stanković. Treću šansu koriste igrači Crvene zvezde u finišu. To je 2:1. Da vidimo to još jedan. Dobra kombinacija igrača Crvene zvezde. Vidimo to još jedan. Baš odlično potrio Dejana Stankovića, a on kao rutinirani igrač sa Vladom. Hajdemo napred, crveno-beli, bori se ceo stadion, hiljade srca